1, 2, 3! Ciao ragazzi! Oh, come becie go! All that is hard to believe, I don't care what they say about! Do it! Grazie a tutti! Semmig, Semmig! Ok, ok, ok! Anche tutti giochi sono l'interno, eh! Dai lì, dai lì! Vai Luca! Dai, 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 dai! Anni è pro! Ragazzi! Sì! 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 So come on, put your hands up Come on, put your hands up So come on, you put your hands up We're gonna bring the house down No one could ever stop us We're gonna set it off right now So come on, put your hands up So come on, put your hands up So come on, put your hands up